find the mic. Әрдайым білесі fresh, ақша келіп кеч. Өкпел емес жүрсені өрдеш, бұл біздің кеш өмір сезбеш. Бұл баяның қызда давай жолдарында кеш. Жай продакшн, камера action. Не істемекші, болма кекші. Бұл спешл, не істемекші. Дәнім астан бұл Eleven Black Connection. Свалалала, я свалалала. Бұл біздің аңда әстен сақта. Давай, мен білім не тұрсын қала. Жүректі жаулап жаулап Зай!